Amigos, llegando en esta tardecita al bebé. Miren chicos, se fue el agua hasta allá. No hay nada de agua, ahora sí se retiró el mar. Aquí en Playa Bebé, miren nada más amigos, miren nada más. Se fue el agua lejos, bien seca la playa, no hay agua. Miren, se fue bien lejos. Vamos a ver qué cae esta tardecita chicos. Aquí vamos.